Aye Sabina, Ango, ntabiki eki gwachakire bono? tabiki. Eh? Ogotiga ngotira mpaka mwamokaye rogoro nchi ngosaba chibesa kani kani akorentera chibesa chie chinsiaga iga otari gontebia. Omoibi kwabeire. Yaya gose arete chibesa chie chinsiaga agantebia ng'a tenko namanyete, ngarusia chibesa echio nga- ngaenda ngora ebinto bia enyomba buna Chibesa ngese akorenterete agotigerete ong'e ng'ai chire? Gose nagorete echumbi na ebinto binde bia nyomba. Chibesa chie chinsiaga ong'e kogora chichumbi na ebinto bia nyomba? Eh, nomanyete nabwate ebinto ngokorera chibesa echio? Ango inche tinamaete, gose inche namaete nichia gotumia nyomba ebinto buna kawaida. Ndi ndi kwang'ea go decide ng'aki chibesa chigotumeka enyomba eye? Ng'ango chibesa echio? Ango timbwati besa ki? Ng'a chibesa chie chinsiaga nagotebi ng'a chibesa chie chinsiaga. Timbwati. Tobwati? Eh? Tobwati naki? Gose nagorete ebinto bia nyomba ango bono onye onye aye tori kogora inche inki otagete ngore? Chibesa siringi mia tatu echumbi inke siringi ikomi na isano, ng'a rende echi chitigarete? Nagorete amafuta. Amafuta aki? Yogokaranga chinyeni. Amafuta ntwenti, ng'a rende echinde? Esukari nkagora. Ngompima ore. Ngompima ore ngogotebetie ogore esukari? Ango bono nki bono ng'ina Konya konya gokonywa endubi gwakure? Eh? Gwakure? Gose inche naroche ne Ngogotebetie ogore esukari? Eh? Aye Sabina aye. Aye Sabina ase eikeire ntogochi komenya naye nyomba eye. Nkong'anya ore. Bono naki Nchera ndang'anye. teiyo okagwa chibesa omanye kong'ea gotumia. Gose inche nabwete nonya ne chinde konyora okoire. Kira tingwaka ng'a konya okoire. Akondigereria. Igo takweti chibesa chinde. Chibesa takoete siringi mia tatu. Gose inche nabwete nakwete chinde balance. Balance ki eye? Chinsiaga gese mia tatu nonde chinsiaga. Ango. Okoni chinsiaga mia tatu. Irenga gwatagete ng'oni? Gose inche mbwete elifu mbili chikoni kori ngatebia omoiseke oria omoino aria ng'a chilifu ibere tokoni chinsiaga. Chilifu ibere buna narigirie omonto omooneri chinsiaga omotienyi omogima omonto ataiyo chinsiaga chiria chiaye ngocha goetera omonto na gocha nanyorera ng'a ere mia tatu omanye gotumia chibesa echi chionsi. Aye nkong'anya ore otarochi buya, nkong'anya ore, nkong'anya ore otarochi buya. Tiga ng'ende nkoire naende, nyakondigereria iga iga ng'a chibesa chiane chionsi pi gwatumire. Bono nkwatete Nakoire nkore. chinsa ibere chioka, orige chibesa echi chionsi pi, inche ntari komanya, echumbi eyio oiranie eduka, esukari eyio oiranie, chibesa chiane ong'iranerie iga iga, kwaigure? Konyora Nkoira naende iga iga after two hours chibesa chiane chitoke iga iga, konyenyenyenye chichumbi ogontebia, chibesa. tintati komanya, irania ebinto ebi mpaka eduka ondetere chibesa. Bigoire bionsi pi. Tintati komanya, ninkoira naende chibesa chiane.